C'était il y a 8 mois. La carriole qui claudiquait péniblement vers le fort de Joux. Ce périple interminable depuis Saint-Domingue jusqu'au Jura. C'est donc là que Bonaparte a décidé de me laisser mourir, seul, loin des miens, au milieu de ces murs sans vie, avec pour seul compagnon les plaintes des autres détenus, victimes, comme moi, de la folie du premier consul, et cette fenêtre presque entièrement masquée pour mon dernier voyage. Voilà le monstre. Oui, le monstre en effet. Durant des mois, ces visites méprisantes se sont multipliées, comme on s'émeut devant une bête de foire, ou pour me faire dire où était caché mon supposé trésor. Mais ce soir est mon dernier soir. Je le sens, je le sais. La fièvre m'enivre. D'autres devoirs m'appellent. Je t'avais pourtant prévenu tout ça. Oui, moi, Macandal, j'ai guidé ton action. J'ai parlé par ta bouche. Moi que tu n'as pas connu. Moi qui ai lancé les premières révoltes 50 ans avant toi. Je t'avais pourtant prévenu tout ça. Tu n'es pour eux qu'un pantin décoré d'épaulettes. Ils rêvent de te tenir au bout de leur fusil comme une bête. La brute qu'on traîne au poteau par les pieds. C'était donc toi, Macandal. Le récit de tes exploits a chassé ma peur. Partout où j'ai posé mes pieds, partout où j'ai chanté la liberté, partout où j'ai séché mes larmes, tu étais là, Macandal. Et partout où l'esclave a repris espoir, partout où les rires ont vaincu la souffrance, partout où la dignité a remplacé l'ignominie, tu étais là, Macandal. Mais tu vois, aujourd'hui, mon courage et ma force se sont brisés sur les murs de la trahison. Moi, le premier général noir de l'armée française, moi, le gouverneur de Saint-Domingue. Désormais, les seules troupes que je passe en revue sont les puces et les poux. Mais il n'a rien mangé. Tu vas bientôt crever, général. Tu sais, général, au Cap, nous en avons égorgé 400 dans une seule soirée pour donner exemple aux autres. À l'arme blanche, il fallait économiser la poudre. La ville en était rouge et moi, j'en ai gardé l'odeur pendant 3 jours. Il ne respecte que la corde et le couteau. Écoute-le, Toussaint, écoute-le. Qui est la bête? Le déshonneur n'est pas le fait de l'esclave. L'indignité éclabousse celui qui réduit des êtres humains en esclavage. J'ai voulu que la liberté et l'égalité règnent à Saint-Domingue. Je leur ai dit, ne pillez pas, battons-nous avec méthode et respect. J'ai combattu les Espagnols. J'ai été trahi par les Français. J'ai été trahi par mon propre camp. Et parfois, j'ai même été trahi par moi-même. Alors, vieux général, tu délires? Tu parles tout seul maintenant? Tu es monté sur les mornes. Tu as combattu pour ton peuple. Ils avaient dit, un ramassis de sauvages. Ils ne savent même pas tenir un fusil. Ton armée les a vaincus. Tu as écrit une constitution et fait régner le raffinement. Je vois les morts, les suppliciés qui ont voulu exister, entassés, brûlés, noyés, égarés entre terreur à droite et fatalisme à gauche. Il y a trop de morts, Macandal. Qui comme toi vient de m'interroger? Toussaint, qu'as-tu bâti sur nos tombes? Crois-tu, Macandal, que j'y ai bâti la liberté? Oh, général, tu vis tes derniers instants. Ton ami, mon repas, a nourri les poissons. Toi, c'est le froid qui aura raison de ta résistance. Je t'ai fait recoudre ton uniforme pour ta dernière nuit. Pantin! Pantin qui n'effraie même plus les corbeaux. Tu ne sens plus tes doigts. Tes lèvres brûlent. Adieu, général Toussaint. Adieu, gouverneur Toussaint. L'histoire ne retiendra pas ton nom. Crois-tu, Macandal, que nos luttes auront donné du sens à l'histoire? Crois-tu qu'une lueur d'humanité aura jailli de nos victoires? Crois-tu que nos souffrances auront servi la cause de l'humain? Ne souffre plus, Toussaint. Ne souffre plus. La mer est désormais remplie de ton nom et de ton éclat. On se souviendra de ton nom, Macandal. On se souviendra de ton nom, Toussaint Louverture.